Miene Entscheidunk fa Gott. Weet jie, dit es eent von de seete Dinja, waut du un ekj beläwen kjennen en dee Loag, wua wie sent, woo wie sent un waut wie sent. Ne Entscheidunk moaken fa Gott. Un ekj saj emma, dise Klauss, dee haundelt sikj nich bloos om, nu woa wie ons bekjieren. Wie sent veloaren. Dit haundelt sikj uk noch om werkjlich ne Entscheidunk to moaken, Jesus dichta bie kjanen to lieren. Soo aus wie de väaje Klauss hauden, daut wie mol een bät met ons selfst Jemeenschoft moaken, ons kjanen lieren, wuarom doo ekj Dinja, waut ekj doo? Wuarom sie ekj betta? Waut halpt mie daut? Waut passieet met mie? Wua kom ekj han? Wua jeit mien Nomen han? Aul dise Dinja. Mol direkt nenloten en Woarheit, wäa daut es, woo daut es un waut daut es, waut mie kontrollen deit. Un wan wie doa dichta bie bekaunt woaren met ons, un nich bloos met ons, met werkjlich Woarheit. Un weet jie waut, wan wie direkt mol kjikjen doonen en ons Hoat, en onse Seel, en ons Kjarpa, en ons Vestaunt, kjenn wie sajen, waut werkjlich es, waut Woarheit es, dan kjenn wie nich Gott verbie trafen. Wie komen bat doa, doa es waut. Soo aus ekj latst säd, wan de Hippie uk jleeft, daut een Mensch von een Koms staumt, dan saj ekj maunchmol, wie haben noch sea väl dichta bie aun de Woarheit, wua wie väl ea to een Conclusion komen, aus bat een Koms haft. Doa sent noch väl mea Dinja, waut sea väl veständlicha sent, wan wie ons ne Woarheit nenloten, aus daut een Mensch von Koms haft kjemt. Un daut aundre Dinkj es, een Mensch, waut sikj doa vesocht nentoloten, uttodenkjen, aus wie kunnen von Koms haft komen, dan kunn ekj noch väl mea Spos moaken aus daut. Noch väl mea Dinja kaun ekj mie utdenkjen. Oba daut moakt aula nich Senn. Un nu ne Entscheidunk moaken fa Gott, un ekj wudd daut jlikjen, daut Wuat Gott, daut es bie mie Numma eent, because dan weet wie aula, von waut wie räden. Oba wuarom ekj well mea Bilda moaken aus bloos dit Wuat Gott, es doawäajen, daut wie uk breeda denkjen aus bloos Gott. Un wan ekj räd von breeda denkjen, wie kjennen goanich breeda denkjen aus Gott, oba wie doonen. Oh, stemt daut? Wuarom doo wie es, wan wie haben en jewesse Mote een Bilt jemoakt, wäa Gott es, woo dee es un waut dee es, un daut es, wua wie no kjikjen doonen. Un doaraun sent wie välmol soo schmaul denkjent un erkjanen nich de Woarheit. Wan wie ons wellen Gott erjäwen, un ekj haud een kjlien bät aul, ekj weet nich mea, eene samarische Klauss ooda jistrische Klauss, daut wie Gott mol sellen opp een aundren Wajch sieekjen, aus wie jewant sent. Un daut Thema kjemt morjen aun, daut wie dise Jewanheit, wua wie bennen sent, mol wellen priefen, waut daut es. Un ekj saj soo dit, een Christentum es nich eene Jewanheit. Een Christ sennen kaust du nich jewant woaren. Hast du mol aun jedocht? Daut, waut wie Jewanheit nanen, es, waut saul ekj sajen, soo aus ekj daut emma doo. Un daut es nich Christentum. Een Christ sennen, wie erjäwen ons ne Krauft, waut ons leiden deit, Dach fa Dach, Minut fa Minut. Un doaraun läw wie. Daut es dus een Stroom, daut es nich een Puddel Wota. Een Stroom, dee moved. Un eene Entscheidunk to moaken en disen Stroom nenn, daut es waut aundret aus Entscheidunk moaken en een oolet Puddel Wota nenn, wua wie jewant sent, daut aula stinkjt. Un dit es, waut väl passieet. Menschen erkjanen Gott nich aus een Läwen, dee erkjanen Gott aus something Grootet, waut doa em Himmel es, wua wie nich aun denkjen kjennen. Un daut woat soo jesajcht, nich? Nu vondoag woa wie ons soon kjlien bät nenloten aun dise Entscheidunk fa Gott, un ekj well junt daut aula selfst priefen loten, opp waut fa Wajch brukst du eene Entscheidunk to moaken vondoag? Es daut nu, daut du hast een bät een Trubbel? Ooda du hast some Dinj nich rein gaunz kloa? Ooda du west bloos een bät mea von Jesus hieren? Whatever daut es. Ooda du hast een groota Trubbel. Du weetst die nich met däm. Dise Entscheidunk Well ekj nu sajen aundasch aus fa Gott? De Entscheidunk fa de Woarheit. Dan doo wie daut een kjlien bät dolla aun ons Vestentnis nämen. Waut doa werkjlich Woarheit es. Ekj jleew, jieda eena von junt wudd sajen, jo, waut rajcht es, well ekj doonen. Waut Gott well, well ekj uk. Waut de Woarheit es, well ekj. Un daut brukt eene Entscheidunk. Wie kjennen sajen, ekj well, oba wie motten noch eene Entscheidunk moaken, daut to doonen. Daut es een bät soo aus wan wie onse Junges frea oppwakjen, un onse eejne Mejal, wan besonda, dee kjenn wie gonen oppwakjen, daut wie onse baste, oh, wie wieren aule de baste. Jo, daut es sea feine Kjinja. Wie hauden eene Mejal, wan wie dee jinjen oppwakjen, dee ständ een bät, dreid sikj met, jo. Dan jinjen wie no de Ätstow un wullen äten. Un daut näakjste Dinkj jinjen wie wada no de Stow, dan schnorkjt dee doa wada. Un dan roopt ekj de Mejal wada: "Hey, daut es Tiet, wie luaren no die." "Oh, na jo, ekj woa schwind oppstonen. Jo, ekj woa fuaz komen." Well, ekj bliew nich en de Mejal äare Stow, wan see ut de Dakj väakomen well, ekj go doa rut. Daut see sikj kjennen auntrakjen, jo? Dan go wie un setten un luaren wada. Dee kjemt nich. Weetst waut, ekj moak mie denkjen, na, mau Wota metnämen no de Schlopstow. Oba ekj haud kjeenmol. Un dan doo wie daut aundasch. Dredde Mol, jo, daut hab wie aule soo jelieet. Dredde Mol mott soo lud. Ekj deed nich lud, ekj deed bloos sajen: "Kjikj mol, nu es daut noch. Wie wellen Freestikj äten. Nu mott oppstonen." "Oh, na jo, dan well ekj uk." "Okay, nu woa ekj hia stonen bliewen, waut du oppjestonen best. Daut bodat nich, wan ekj die en Nachtkjleeda see." Un dan stunt hee sea hastich opp. Dan muak dee Action. Daut brukt eene Entscheidunk. See wull, weetst waut? Daut hieet sikj een bät no eene sea onbanje Mejal, nä? Bloos Menschen sent veschieden un daut kaust du sennen. Du hast veleicht Charaktertrubbel. Du brukst eene Entscheidunk to moaken. Daut es waut brukt. Maunchmol es daut soo, daut wie wellen, jo, wie wellen, wie wellen, wie wellen. Un de Mejal bekjant uk, daut see nich wieda komen. Oba see haud nich kunt, un daut ieeschte Mol, see haud nich jemoakjt. Dee haud soon feina Schlop, daut dee kunn mie kloa Auntwuat jäwen, kjikjt mie aun, oba dee leet sikj doa un schleep wieda. Un dee wia nich waka. Ekj docht, dee wia, oba dee wia nich. Soo veschieden sent wie. Soo es daut met ons Gott erjäwen. Sea väl Menschen, ekj sie soo, ekj saj, wan ekj dan enne Kjoakj sett, eene kloare Bootschoft hia, dan hab ekj gaunz kloa, nu woa ekj nich bloos emma setten bliewen, nu woa ekj gonen un doonen. Oba sitt ekj wada tus, ligj ekj wieda. Doo et nich. Soo es et välmol de Nacht, wan ekj oppwaken doo un ekj hab eene sea Kloaheit. Gott haft mie somehow oppjewakjt un ekj sie en een deepa Vision aunjekomen, es mie kloa. Morjes zemorjes, daut ieeschte, ea ekj waut doonen. Un wan ekj mie entscheiden doo, ekj well daut doonen, schlop ekj wada en. Zemorjes schient de Sonn schmock un doa fält to schaufen, wajch ekj schaufen. Daut es waut passieren deit met ons. Doawäajen well ekj junt nopp halpen opp eene Entscheidunk moaken. Werkjlich fa Gott. En dise aulmajchtje Krauft ons nenn, en Wota nenn stoppen. Wan du west Help kjrieen, waut wie ieescht hauden, wie brucken ons Omsajch. Wie brucken Help, wie brucken, wie kjennen nich auleen. Oba weetst du waut? Du kaust auleen sitten bliewen. Oba wan du woascht oppstonen un werkjlich Action moaken opp waut dise Entscheidunk, waut du moaken deist, doa es, wua du woascht Wunda beläwen. Werkjlich mol bat doa to komen, ons Gott to erjäwen. Siene Haunt halpt ons derch. Soo wan wie woaren ons en Gottes Haunt nenlajen, dan woaren Dinja passieren. Doa well ekj die väawoarnen un väa Hopninj jäwen. Doa woaren Dinja passieren. Daut kaun sennen, de Haunt woat de ieeschte Tiet nich sea maklich feelen. Wuarom nich? Wiels wie haben een sea leewenda Gott, oba nich bloos een leewenda Gott, wie haben een sea strenja Gott. jäajen Sind. Soo lang aus du woascht een bät Sind en dien Hoat hoolen, dan woascht du de strenja Gott feelen. Daut es nich one Uasoak. Daut hee sajcht, du woascht des Toodes sterwen, wan du woascht von däm Boom äten, daut es nich one Uasoak. Wiels hee haft daut kloa, daut ekj ha nuscht met Sind to doonen. Gott kaun nich Sind akzepten. Daut es de Uasoak, wuarom hee ut siene groote Leew sajcht, ekj well june Sinden nich mea jedenkjen. Ekj well selfst en die wonen. Daut es een kjlien bät, soo aus wan du een Jung hast, ooda eene Mejal kaun uk sennen, du woascht haben, dee saul doa biem Spikja bie bekjen. Dan bekjt dee bloos besied aun de Waunt aun. Ha, sajchst, come on hia. Du saust doa bie de Däa bie bekjen. Na, oh, na jo, ekj woa, ekj woa. Un dan foat dee wada trigj, dan bekjt dee besied een Boom aun. Un daut weet Gott, daut es waut wie doonen. Soo hee sajcht schlieslich, weetst waut? Ekj wudd sajen, sat die doa mol besied opp de Sied un ekj woa em Stien aungonen un dan woa ekj selfst aun de Däa aunbekjen, daut et schauft. Un dit es waut Gott deit. Waut du jedonen hast, es mie endoont, daut de Pickup hinjen vekjneddat es un de Waunt aunjeboagen es, daut woa ekj aula utloten. Ekj woa selfst mie dolsaten foaren. Un dit es waut Gott es to ons. Hee well selfst en ons wonen. Daut es waut hee sajen deit. Woascht du die doatoo erjäwen, weetst du waut? Bät een Ekj Mejal es ooda Jung es, dee woat nich von de Sied wieda gonen. No, no, ekj woa noch. Jo, ekj bekj hia noch, daut wia rein bloos doa, wan see spält, dee wees mie nich rajcht, dee wia vestalt. Daut woat noch schaufen. Daut es soo wie väl mol sent. Wia eene Jeschicht vetalen von onse Kjinja. Wie haben sea feine Kjinja. Ekj jleich dee. Wie haben aulahaunt beläft met dee. Oba een Dach es onse Mejal, dee jankat mol to foaren. Okay, sure, du kaust. Kaust lieren foaren. Dee haud een Van, wie wullen Eia opploden, soo see kunn von de Däa, vom Hus, wua wie dee stonen hauden, dee es doa wajchbekjen un foascht bie de Staul bie bekjen un wie Eia opploden. Dan haud wie een kjliena, soon vetrotzta Benjel. Waut hee jleewd, hee vestunt bäta aus de groote Mejales deeden. Hee säd: "Ekj well met." Dan säd see: "Jo, kaust met." Hee jinkj opp de passenger seat sitten un dan see Mejal jinkj biem Stia sitten. Un dan sajcht hee uk aul: "Hey, du motst Schlätel rein starten." Un dan, wan du daut hast, dan motst du am Reverse nensaten. Oba du motst dän Pedal gaunz wajchtrakjen. Un daut es waut see deed. Un dan sad see em Reverse nenn un dan de Foot wia gaunz plaut. Soo riecht daut loos en Stoof. Backed off. Un wie hauden soo 150 Schauf hia, een groota Knol. Un ekj funk aun to kjikjen. Waut woat nu jäwen? Mensch, weetst du nich mea aus daut? Un dee wia meist biem Knol un soo, piep, dan rutscht et aula. Hilt soo stell. Un ekj rand doa han, fruach, waut jeit väa? Na, mien Brooda säd, ekj sull soo. Un dee wia rein gaunz nerwees un flatrich. Haud sikj meist kaputt jegrult. Waut must nu doonen? See wull bloos vom Foatich rauf. Dan säd ekj aun sien Benjel: "Kjriepst du mol rauf." Dan jinkj ekj opp daut Sett sitten. Ekj säd: "Nu woa ekj die sajen, wua du foaren kaust." Un see wull nich, dee road. Soo haud see sikj jegrult. Äa Hoat wia jebroaken. Wia em Enj. Ekj säd: "Daut es okay. Sat die opp. Ekj woa die sajen, daut woat schaufen." See ergauf sikj äa Dad. Wan Papa sajcht: "Doo waut nich, see plaut trakjen un lot et spinnen." Daut haud see gaunz kloa. Ekj must een Stootje aun äa pulen, krakjt soo aus Gott aun ons deit. Wan du dien Hoat twei hast, Gott sett besied die un sajcht die gaunz jeloten: "Daut waut du jedonen hast, daut woa ekj aula goa jedenkjen. Daut es okay. Ekj weet, wuarom du daut jedonen hast. Ekj well die halpen. Sett doa sonda Sorj aum Stia, ekj woa die sajen, waut du daut doonen kaust. Un dit es eene Entscheidunk, waut wie brucken to moaken. Onse Dochta, dee deed. Dee wort äwa däm jeloten, dee hieed aun met roaren. Un dan fruach dee mie: "Wuarom deed daut soo staut?" Na, ekj säd, du drekjst väl to sea nopp. Na, wuarom säd mien Brooda soo staut? Well, hee lacht sikj een bät, waut hee haud kunt doonen. Kjliena Bengel, oba wada, 7 Joa. Veleicht 5, ekj weet nich, waut daut krakjt wia. Oba hee haud sienen Spos doamet. Un dan jinkj daut bloos scheen, daut et emma goot jeklappt haud. Daut interessieed am. Anyway, see fua doa han, ekj wees äa schmock dän Wajch. Ekj säd: "Nu doo fein Brake drekjen, un dan doo em Reverse nenn, un dan doo natjes Brake rutloten, un dan ieescht een bät Pedal drekjen, un dan kjikj em Spieejel, un doo nich bosich, doo sacht daut du woascht sennen." Un see bekjt doa schmock bie. Soo, woo kjan wie Gott? Weetst du waut? Dise Jemeenschoft met Gott to haben, es sea wieetvoll en onse Läwen, woo wie sent. Krakjt endoont, woo deep du en Trubbels best, woo deep du en Vebettanis best, ooda en Sind läfst, hee sett wellich bie die un erkjläat die Punkt fa Punkt, woo du daut doonen saust. Oba daut schauft nich, soo lang aus du roasch un bockst un betta best. Du brukst mau eemol wellich sennen, loostoloten. Dise teuflische Kontroll, wua du un ekj un aule Menschen en vewekjelt sent, wie brucken dise Help un wie brucken Entscheidungen to moaken, werkjlich loostoloten un ons Gott to erjäwen. Eenje von ons, wie haben eene Erfoarunk jemoakt, waut ons schwoa es, werkjlich noch eemol to proowen. Krakjt soo aus onse Dochta. Soo steit ieescht emol, dee kjikjt soo schaftich un frintlich, nu kaun ekj foaren. Oba doa, wua see ieescht stell hilt, doa road dee un wia gaunz toopjebroaken. Un weetst du, doa es, wua ekj äa kaun lieren. Doa es, wua see opphilt to horchen. Doa es, wua see sikj entscheiden deed, Papa to trusten. Un dise Entscheidunk, wan see to mie nuscht mea Vetruen haud jehaut, aus see nu wieda to disen Brooda haud, dan wudd daut nich jeschauft haben. Un soo sent eenje von ons, un ekj bruck daut aus Biespel. Disen Brooda, waut see doa haud, well, daut es lang verbie. Ekj well nich sajen, daut doa nu noch soo waut es. Daut es nuscht, daut es aula. Nu lachen see beide äwa daut. Oba disen Brooda es krakjt daut, waut wie maunchmol beläwen. Wie denkjen bloos automatisch, jo, waut jana sajcht, daut es goot un daut woa ekj doonen un soo woat et schaufen. Un dan krach wie wua nenn. Daut es waut passieren deit. Un dan haben wie ons bettalich sea jeteischt. Wan dis Brooda nu haud wullt äa sajen, nu woa ekj fein sennen, wudd nuscht jedonen haben. Dee haud sikj jeteischt. Daut wia nich Woarheit, waut hee deed. Un dit es daut selwje waut some von ons. Wie haben, eenje von ons, Erfoarungen jemoakt en onse junge Joaren, wua wie ons gaunz bettalich jeteischt haben. Un dan, nu kjemt wäa un sajcht, nu erjeff die daut selwje, wua du die aun jeteischt hast, dan saj wie, no. Ieescht woat daut endren. Ea woa ekj nich wada proowen. Eemol sie ekj to Schaund jekomen met dit noch, eemol nä. Un soo es maunch eena, waut dise Dinja beläwen deit. Wie wellen lota noch eene Klauss aun haben, woo wie buen doonen. Un daut es krakjt soo. Wie buen maunchmol opp Dinja, waut kjeen Grunt haft. Wie jleewen some Dinja, waut absolut kjeen Grunt haft. Un dit bruck wie kloa to moaken aun ons, daut wie opp dise Woarheit ons entscheiden doonen. Soo es et uk met ons Gott erjäwen. Ekj saj maunchmol, ne Ehe, ekj haud mol een poa Lied, dee räd uk von, see hauden nich ne scheene Ehe. Doa wia nich Vetruen, doa wia Mestruen unja sikj. Un dan vesocht ekj een bät opp no to halpen, daut ne Ehe es een sea wieetvollet Dinkj. Daut es äwen soo wieetvoll hia opp dise Ieed, daut Jesus Christus daut selfst brukt aus een Biespel, von daut hee well siene Brut nom Himmel haben. Hee well sikj befrieen. Wiels daut es een Biespel, waut Jesus denkjt, wudd ons Menschen vestentlich sennen, daut daut een wieetvollet Dinkj es, besondasch fa Mana. Hee stalt sikj aus een Maun, un wie aus Mana werkjlich ne reine Junkfru to kjrieen, waut ons von gaunzen Hoaten leewen deit. Daut es een deepet, wieetvollet Jefeel aun ons, waut ons wieetvoll es. Un daut es waut hee brukt toom Biespel, toom ons werkjlich trakjen, ons am erjäwen. Hee haft de Junkfrauschoft noch een deepa Wieet jemoakt, dan daut hee ne reine Junkfru well haben. Waut meent daut? Wuarom haft hee daut? Un dis poa Lied, dan ekj haud von dit een bät väa räden, dan sajcht de Maun mau eemol: "Maun, wan de Himmel nich bäta woat sennen aus ons Eheläwen, well ekj niemols nom Himmel." Well, dan es doa waut oajch. Dan bruck wie daut to säkjen. Dan bruck wie to seenen, waut es Gott sien Wuat? Waut es de Woarheit? Waut es sien Plon? Waut well hee von ons? Un soo änlich aus Menschen sikj teischen aun een Eheläwen, soo änlich sent Menschen, waut sikj teischen aun sikj Gott erjäwen. Some Menschen, dee wellen sikj Gott erjäwen, seenen auf daut schauft. Jo, es je sea scheen bekjieren, es je sea scheen een Christ sennen, es je sea scheen bie Jemeent hieren, aules, woa wie mol seenen, woo daut deit. Weet jie waut, dee Menschen woaren sikj teischen. Ekj saj, dee hupsen en een oolen Puddel Wota nenn. Un daut stinkjt un es blottich doa enn. Voll Eejasofa un Mell. Wuarom? Wiels see erfoaren nich dit Läwen aun Gott, waut Woarheit es. Dee erfoaren bloos ne Method, kaun wie sajen, een System, wua see metgonen met aundre un denkjen. Ekj vetald junt latst miene Bekjierunk, jo. Ekj deed rein aules no, un daut jeef kjeen Fräd em Hoat, daut kjeen Läwen nich. Soo, doa must eene bedinjungslose Entscheidunk to sennen, ekj erjäw mie Gott, eendoont waut daut kost. Een Biespel von ons Gott erjäwen well ekj von Aposteljeschicht, tweede Kapitel von de ieeschte Kjoakj brucken. Waut passieed doa? Dan es dis Heilja Jeist, Jesus selfst met sienem Jeist, sikj utjeeten deed opp de gaunze Welt, doa es wua waut passieed, daut de Menschen säden: "Breeda, waut mott ekj doonen?" Waut passieed doa? See sagen de Woarheit. Un Petrus, met voll von disen Heiljen Jeist, met de Krauft Gottes, dee vetald doa, waut je passieet wia, disen Jesus, waut jie doot muaken, dee es nom Himmel, un dee es hia raufjekomen em Jeist, dee läft. Jie meenden dän doot to moaken, hee brocht ons Läwen. Un dan jinkj daut de Menschen derch em Hoat. Un waut sajcht et? Un dee säd: "Breeda, waut mott ekj doonen?" Waut säd Petrus? "Doo Buße. Repent." Un daut es daut selwje waut du un ekj vondoag brucken. Wan du aun irjent een Problem bennen best, irjent Jefeele bennen best, de Auntwuat es: Repent. Waut meent repent? Wenj om. Waut meent omwenjen? Kjikj aundasch. Daut es waut daut brucken deit. No waut? No daut waut Jesus es. Un waut deeden see dan? Dan es dit ieescht passieet, woo et sajcht, doa wieren bie 3000, waut dän Dach gleubich worden. 3000, waut dän Dach daut Dach wort. Kunnen seenen, wua see wieren. Nu kaun ekj seenen, säden see. Un waut passieed? Un ekj well daut Biespel brucken. See jinjen un vekoften aules waut see hauden. Weet jie, daut es daut selwje waut wie brucken vondoag. See jinjen, vekoften aules. Dan brochten see daut trigj un deelden daut aun, soo aus et needich es. Un dit es daut selwje, wan wie ons Gott erjäwen. Dit well ekj junt sajen. Ekj jleew, wan du woascht en diene Problems die Gott erjäwen, dan woascht du motten repenten äwa soon Dinkj. Du woascht motten Buße doonen äwa soon Dinkj. Un äwa waut? Na, doa, wua du oajch jejleeft hast. Un dit Buße doonen meent omwenjen. Du woascht motten aunfangen aundasch to denkjen. Doa, wua du soo dochst, daut es janem siene Schult, doa woascht du motten soo denkjen, daut es miene Schult. Doa, wua du soo dochst, daut Gott jeft mie nich Help, doa motst du soo denkjen, Gott jeft die Help. Omdreien. Daut es waut brucken deit. Repentance. Un dan woat daut Dinkj bliewen, waut du woascht vekjeepen wellen. Un ekj jleich dit sea aus een Biespel to brucken, wan du dan nu Bettanis hast, ooda du hast Beleidjunk, ooda du hast Sind, dan vekjeep dee. Moak mol een Auction Sale. Utroop. Wäa von junt haft ne Bettanis? Schrieft dee mol em Zadel opp, häft dee mol mank Menschen opp. Hey, wäa haft 1 Dolla, 1 Dolla, 1 Dolla, twee, twee, twee. Wäa woat beeden? Wurscht du 1 Dolla jäwen fa miene Bettanis? Nich eena. Oba weetst du, wie haben, wäa beeden deit? Daut es Jesus Christus. Dee haft een Bot. Un weetst waut hee beeden deit? Fa Bettanis, sajcht hee, peace. Wan du mie de Bettanis jefst, ekj jäw die Fräd. Daut es waut hee tolen deit. Un daut es waut doa passieet. Äa Hab un Goot. Un ekj jleew daut wia, ekj well junt nich sajen daut wia nich natieelich Hab un Goot, ekj jleew wia. Oba vondoag fa mie un die, waut hast du von Hab un Goot? Waut es vondoag en dien Hoat, waut du for sale hast? Un denkj die mol no, daut wie haben een leewa Jesus, waut die woat een dieren Pries tolen fa daut. Best du wellich, een Sale Sign opptostalen fa diene Bettanis? Best du wellich, däm Bot auntonämen, waut hee die beeden deit? Fa Bettanis Fräd. Fa Angst Freid. Fa Hatred, Hauss, Leew. Fa Onjedult un Wilt un Ontofräd, fa Grunst, Jedult un waut äwrich ha. Un weetst du waut? Dit es de Wajch, woo wie ons kjennen Gott erjäwen. Dit es de Wajch, woo wie ons kjennen nenloten. Dan woat hee ons erfellen. Un weetst du waut dan? Dan woat de Kuffel äwaschälen. Fa de Sind, fa de Bettanis, fa de suare Dinja, waut du en dien Läwen hast, waut du deep em Hoat aul soo wenschst, wan ekj daut mol kunn loos sennen. Doa tolt hee een dieren Pries fa. Dan mott eemol kjikjen, wie een kjlien bät aundasch es onse Teischungen, waut wie aul aun Jan un dee un dee Jemeent jemoakt haben, nich? Doa mott eemol es wua waut deepa, waut wie finjen kjennen, waut werkjlich Gottes Wuat lieren deit. Un hee sajcht en daut niee Bunt, doa sajcht hee soo kloa: Weetst waut, aun diene Sind well ekj nich mea denkjen. Ekj selfst well en dien Hoat nentrakjen. Ekj well doa bennen wonen. Mien Jeist woa ekj doa nendoonen. Daut Jesaz woa ekj doa nendoonen. Un dan woa ekj dien Gott sennen, du best mien Kjint. Un ekj woa junt rein aula kjanen, von kjlansten bat dän jratsten. Un doa woat kjeen aundra däm aundren brucken sajen: Kjan du mol Gott. Hey, du motst mol no Gott gonen. Du deist oajch. Ekj selfst well en die wonen. Un ekj woa de Sind aula to Sied schuwen. Kjan jie Gott soo staut? Erfoa jie däm soo staut? Dit es däm Gott, waut wie ons entscheiden wellen to jäwen. Wie haben kloa, daut wie sent veloarne Sinda. Wie haben kloa, daut wie sent met Fleesch omjäft, waut ons emma wada kjwälen deit. Wie haben kloa, de teuflische Macht es hia, oba wie haben een Dinkj kloa, daut dis Jesus es jekomen, dit niee Bunt es en de Bibel jeschräwen, un daut es uk kloa. Best du wellich, die doa nenn to jäwen? Best du wellich, ne Entscheidunk to moaken, eendoont waut daut kost? Mien Hab un Goot hab ekj aula for sale. Daut es aula äwrich. Un waut meent daut Wuat aula? Äwen diene goode Dinja, waut du jedonen hast. Ekj saj maunchmol, aus Gott erjäwen, dan kjenn wie nich bloos, oh jo, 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 ekj sie een schlajchta Mensch, ekj woa doch mol daut bekjanen, un ekj woa mol Gott toostonen, ekj sie oajch, un ekj hab Sind, ekj hab uk Fäla. Oba, ups, hab wie noch een Oba? Ekj säd je latst von de eene Maun, Fru, waut hia wia, oba, vondoag woat miene Fru uk. Hab wie daut hinjaraun? Ooda hab wie doa een bedinjungslooset Aufjäwen? Un ekj saj maunchmol, daut kjemt aules nenn. Dis rikja Jinjlinj, waut no Jesus kjemt un frajcht: Herr, waut mott ekj doonen, daut ekj seelich woa? Un hee hilt de Jebote, hee haud aula jedonen. Kjeen Problem. Von kjlien opp aun hab ekj daut jelieet, hab daut emma jehoolen. Sie emma fein jewast, hab aules Goodet jedonen, hab aule Menschen Jelt jejäft, hab aule utjeholpen, hab väl Rikje jeholpen, Oame jeholpen, Kranke jeholpen, Jesunde jeholpen, hab ekj aula jedonen, es aula okay. Waut haud dis Mensch von Rikjdom? Ekj sie rikj. Wie denkjen väl mol, un ekj laus daut väl mol, dee meent, ekj jleew daut uk noch, daut wan daut daut meent, dise haud veleicht groote Spikjasch un groote Ackasch un groote Biet Launt, whatever dee aula haud, waut Jesus säd, hee sull vekjeepen. Oba fa mie un die vondoag well ekj dit aundasch een Biespel moaken, daut disa, dee haud bloos een Rikjdom aun sien Hoat, waut Jesus säd: "Go un vekjeep daut un jeff daut aula wajch, dan hast du een Schauz em Himmel." Best du wellich, toom aul dien Goodet? Ekj ha aul soo väl Menschen jeholpen. Ekj ha die aul soo väl Leew jejäft. Ekj ha dit aul aula jespent fa die. Best du wellich, toom daut oppjäwen? Un daut aula to nuscht achten un jäwen daut rein aula wajch? Un hia sent väl, dee väl Dinja. Daut kaun sennen aus dien Hab un Goot. Daut kaun sennen aus dien Business. Daut kaun sennen aus diene Formarie. Daut kaun sennen aus dien goodet Job, waut du jleichst. Best du wellich, daut opptojäwen? Wada eene Jeschicht, waut ekj well vetalen von een Maun. Dee kjeem un fruach uk no Rot. Waut mott ekj doonen? Ekj sie unjawieet äwa 100 Oabeida. Un ekj hab een Wieet, wuafäa ekj schauf, un dee jleicht mie sea un ekj jleich däm sea. Oba derch daut hee mie soo väl aunvetruen deed, horch mol, waut ekj nu saj. Derch daut hee mie soo väl aunvetruen deed. Dit wia sien Excuse. Wia ekj ontru un deed waut Jelt en miene Räakjninj nenn. Un dee Wieet wort daut nich en. Wiels ekj haud aules en miene Macht. Nu kjemt hee no mie, waut mott ekj nu doonen met dit? Ekj hab daut Jelt, ekj kaun daut trigjtolen. Woo woa ekj frie woaren, wan ekj dit trigjtolen doo? Wudd daut goot sennen, wan ekj daut Deel bloos plietsch, en däm siene Räakjninj wada nenschriew opp soon Wajch, daut hee daut nich too haustich enwoat, sie ekj dan frie? Waut jeft soone Veauntwuatunk? Ekj jrebbel een bät. Un ekj saj, ekj jleew, jeltwies natieelich best dan frie. Oba ekj saj, hia em Hoat kaun sennen, woat aundasch wiesen. Oba ekj well die de Jeläajenheit jäwen, waut du kaust doonen, waut ekj jleew, waut Gottes Wuat lieren deit, daut es en Johanes 3, Varsch 21. Doa sajcht daut, wäa de Woarheit deit, dee kjemt aum Licht, daut de Woakjen openboa woaren, un dee doo wie en Gott nenn. Kjikj mol, dit es ne Jeläajenheit. Dit Varsch es doa nich vejäfs. Dit es ne Jeläajenheit, waut du hast, aum Licht to komen. Well, ieeschtens de Woarheit to doonen, jo? Ne Woarheit hast du jestolen, jo? Stemt? Jo. Ekj hab mie Jelt fuatjenomen, waut nich mient es. Daut es de Woarheit. Soo, ekj doo de Woarheit aum Licht brinjen. Un daut daut Wuat openboa woat. Un dan doo wie daut en Gott nenn. Un ekj saj, ekj well die bloos een Bilt molen. Wan du woascht trigjtolen, dee Wieet woat nuscht von enwoaren. Daut kaun sennen, du hast dan aules okay, du best aules betolt, du best aules okay. Un ekj well nich sajen, daut du doawäajen nich woascht em Himmel komen, daut es nich miene Sach, daut to sajen. Oba ekj well die eent sajen, waut ekj von Bilt moak, waut du kaust beläwen, wan du woascht Gottes Wuat foljen. Gott woat sea väl Säajnungen kjennen jäwen, wan du woascht tru no Gottes Wuat no gonen. Un ekj saj, dan wudd ekj en diene Städ gonen un Wieet sajen, ekj hab jestolen. Un hia es daut Jelt, ekj well die daut trigjjäwen. Du vetrudst mie daut aun un ekj sie nich tru jewast met daut. Na jo, sajcht hee, waut woat dan passieren? Un dit es, wua ekj doavon räden doo. Hee säd to mie, woarschienlich woa ekj mienen Job loos sennen. Woarschienlich woat miene Ehe twei gonen. Un woarschienlich woaren de Kjinja mie nich mea horchen. Un de 100 Oabeida woaren mie von Deeftal. Daut es, waut woarschienlich passieren woat. Un dit es, waut hee brukt. Hee must sienen Job loosloten. Hee must sienen Nomen loosloten. Hee must siene Famielje loosloten, siene Fru loosloten. Daut must hee aula vekjeepen, kjenn wie sajen, jo? Om waut? Om de Frucht von däm Jeist to kjrieen. Un daut es waut met disem passieet. Dan hee dan jeit no sien Wieet un sajcht daut: Dit es waut ekj jedonen hab. Ekj hab die Jelt fuatjestolen. Ekj sie ontru jewast daut waut du mie aunvetruen deetst. Un ekj froag om Vejäwunk. Weetst waut de Wieet sajcht? Ekj wist daut. Ekj luad no disen Dach, wua du wurscht oppmoaken. Un mie es die soo väl wieet. Ekj räakjen die soo väl em Jeschaft. Ekj vejäw die daut aules, oba ekj sie soo dankboa, daut du kjemst opp disen Wajch no mie. Un dan de näakjste Säajnunk. Best du de 100 Oabeida aun dise Stow aunjekjräajen, dan well ekj repenten to de Oabeida. Ekj wia een Deef, leid junt aun, un ekj hab jesindicht. Weetst waut dan passieet? De gaunze Grupp Oabeida, dee wäakjt aula opp von dise Woarheit, waut dis een trua Maun deed. Dee wia ontru, dee wia tru. Met Gottes Wuat. Un dan wieren väl Oabeida, waut sikj doa openboaren deeden, ekj sie uk nich tru jewast. Een kjlandret Dinkj. Wie sent von doa aun, haud wie hia eene Kjoakj. Wie wieren aula Breeda. Von doa aun haud wie Jemeenschoft von Christus. Un daut gaunze Jeschaft. Best du wellich, die soon Gottesdeenst to erjäwen? Hast du soon Bilt daut von Gott siene Jnod un Leew? Ooda hast du noch een bät Angst, waut woat dan passieren? Ekj kaun väl mea Jeschichten vetalen, waut wie beläft haben, soone Dinja aus dit. Wua eena bloos soo gaunz kloa kaun seenen, waut fa Vespräakjungen Gott jeft un dee passieren. Hast du eenen orrajchten Endruck von Gott? Un weetst du, daut jeit soo leicht to doonen, wan du nich 100 Prozent west die Gott erjäwen, dan bliewen dise Säajnungen ut, wiels Gott kaun nich met Sind schaufen. Hee kaun nich met Sind dealen. Un nich mol, wan hee uk noch wudd wellen, oba daut deit nich, wiels sien Jesaz es jäajen Sind. Un ekj saj maunchmol, wan ekj well soo jieren Gottes Jnod erfoaren, oba ekj sie nich wellich loostoloten, dan wirkjt daut soo Sind aun mie. Weedoag es uk soon Dinkj, waut wie kjrieen doonen von Teischungen. Daut es een Weedoag. Wan du die en dien Läwen jeteischt hast un du west die nich wada teischen, un du pakjst aun dee Teischung aun un moakst Entscheidungen doa, woascht du niemols dän Fräd Gottes en die beläwen. Wiels du helst die faust aun dee Teischung. Waut meent daut? Daut deit mie too wee. Ekj kaun nich de Leew mie doa han to jäwen, because daut woat veleicht wada wee doonen. Un ekj jleew, et woat. Ekj jleew gaunz nau, wan du die west openboaren, wan du die west dien Läwen opmoaken un die Gott erjäwen, daut woat nich bloos scheen gonen. Dien Fleesch woat zetren, woat roaren. Du woascht die schämen, doa woaren aul dee Wieed woaren aunkomen. Oba du kaust die doano wälen, waut fa eene Entscheidunk west du moaken? West du unja dise Schaund toojedakjt bliewen, ooda west du de Schaund oppdakjen un frie woaren? Daut es de Unjascheet doabennen. Gott es een strenja Gott äwa Sind un äwa dän Teufel. Weetst du, wua hee aule Sind un Teufel han well han? Hee haft de Hal reed jemoakt fa daut. Waut kjemt daut wie de Sind soo jlikjen? Waut kjemt daut wie onse Bettanis soo deenen? Waut kjemt daut wie onse Beleidjunk soo eene Sucht no han? Wuarom velangt ons daut to hoolen? Wan wie aulsoo kloa han jeläst un jeseenen, waut werkjlich es. De Vejäwunk kjemt von Gott. Oba wie brucken dee to nämen. Wie brucken eene Entscheidunk to nämen, de Vejäwunk auntonämen. Feelst du Gott aus een Homa? Hast du soon Endruck, wan ekj eene Sind doo, dan bang, dan knackt hee die wada met een Homa? Jieda Sind bedäwat hee met strenje Wieed. Hee jlikjt nich Sind, oba hee jlikjt die. Deist du diene Sind, waut du deist, met die eentalen? Weetst du, wäm du dan deenst? Dan deenst du de Sind. Wiels du talst die een met dee. Best du wellich, diene Sind loostoloten, ooda woascht du dee fausthoolen? Doano woat daut Jerecht aun die sennen. Feelst du die unja diene Elren ooda aun dien Heim emma unja Jerecht? Es daut soo aus du best oppjewossen von junk un du best soogoa soo nenjekomen, daut Gott es krakjt soon Gott aus diene Elren sent? Weet jie daut, daut väl soo steit? Hee rät doa von een fleeschelja Voda, een kjarpalja Voda, un hee rät von dän himlischen Voda. Soo hee vejlikjt wada, soo aus een Kjint toom Voda, soo sent wie to Gott. Un wada, wan du nich de rajchte Endruck hast von dien Voda, dan kaun sennen, hast uk nich de rajchte von Gott. Un wuarom brukt Gott dit aus een Voda es doa, wan du soo Noheit von sienen Voda, von Dochta un Voda kjenn wie sajen, daut es soo no vebungen. Un wie kjennen vestonen, wan wie aun een kjlienet Baby denkjen doonen, woo daut dependen deit, woo daut achten deit opp de Mom. Daut helt sikj gaunz aun de Mom. Jieda Bät, daut mott Mom sennen. Kjemt een framda Mensch, dan kjricht daut soone dikje Leppen. Daut well ne Mom. Un dit es een Bilt aus Elren, soo aus Gott to ons. Nu well ekj junt doaraun halpen, wan du dien Endruck von diene Elren emma sua hast, dan es kjeen Wunda, daut du een suare Jedanken no Gott hast. Oba dan bruck wie wada de Woarheit. Elren sent Menschen. Ekj saj nich, daut aule Elren schlajcht sent ooda aule Elren goot sent. Daut sent aules Menschen. Even mien Voda, ekj haud een sea feina Voda. Wan ekj sull sajen, daut gaunz oajchste Fluchwuat, waut mien Voda jesajcht haft, felt mie nuscht waut to sajen. Oh, ekj weet nich, waut hee aul jesajcht haft, waut ekj jehieet hab. Wan hee mau eemol een bät äwafoll wia un daut nich kjrieen deed, soo aus hee daut wull, dan säd hee: "Daut es doch aulmol interessaunt." Dan wist ekj, nu haud irjentwaut nich krakjt jeschauft. Soo, aus et goot ooda schlajcht es, well ekj utloten, hee wia een Mensch. Daut weet ekj. Ekj well vondoag noch nich mea opp mien Voda buen. Wuarom nich? Wiels ekj weet, hee wia een Mensch. Wua well ekj opp buen? Opp Jesus Christus, opp dän Akjsteen Jesus Christus. Opp dän Gloowen aun am, waut de Bibel lieet, daut de Woarheit, doa well ekj opp buen. Un ekj jleew, daut deed mien Papa. Un ekj doo vondoag väl Dinja aundasch aus hee deed. Wuarom? Wiels ekj sie en dis Läwensstroom benn. Dee Läwensstroom, dee schält nich bloos derch de Wiest, dee schält uk derch dän Bosch. Dee schält nich bloos derch dän Bosch, dee schält mank Steena un derch Wotafaule, doa schält dee. Mien Papa es veleicht doa aum jlikjen Stroom jewast un ekj sie hia nu mank de Steena. Oba ekj sie en dän Stroom, en dän Läwensstroom. Soo mank de Steena kaun sennen, es et aundasch aus et doa jewast es, wua mien Papa läwd. Un wie derwen bloos natieelich kjikjen, waut wia de Welt 200 Joa trigj? Waut wieren de ieeschte 6000 Joa, kjenn wie sajen, meist bat de 1900? Wia daut sea äwareen, von doa bat nu, waut hab wie nu aula? Waut hab wie nu enne Natua aula? Waut haft de Welt aula utjefungen? Un väl von daut es daut Goode, oba waut spält de Teufel doamank? Soo du un ekj brucken vondoag een Vision von de Woarheit. Daut es waut wie brucken. Soo, es dit dien Problem? Daut du noch emol kjikjst, wua ekj oppjetrocken sie, jo, wan ekj mol bäta jelieet haud, wan see mie mol waut erkjläat hauden, wan see mie mol jesajcht hauden, ver een Befrieen, waut Ehe wia, oba ekj hab nuscht beläft. See haben mie rajcht nuscht jesajcht un ekj hab mie soo bettalich jeteischt. Daut es kjeen Excuse. Wan du vondoag Gott sien Wuat finjst, dan hast du Leesunk. Oba du brukst die aun de Woarheit aun to erjäwen. Nemm Gott sien Wuat un läs waut daut es un erjeff die dän Gott, waut du doa bennen finjen deist. Oba soo väle Menschen, dee sent soo jebungen, dee kjennen dit nich mol läsen, wiels daut stemt nich met miene Jefeelen. Daut stemt nich met waut ekj jelieet hab. Daut stemt nich met waut ekj jeläft hab. Un weet jie waut, ekj well junt jlikj een Bilt to wiesen, waut väle von ons Menschen doonen, wua ons Gloowen es. Un doatoo bruck wie no de Woarheit to gonen. Ekj haud een Bilt aul ea jemolt. De Tatsache, daut es Woarheit. Daut du un ekj hia vondoag en dise Stow sent, daut hab wie rajcht nuscht aum doonen, rajcht nuscht aum romläajen, daut es soo daut. Daut Gott die jemoakt haft, kaust du rajcht nich romläajen, du kaust die utdenkjen, daut du kjeen Staumsaunkjamst hast. Oba wan du werkjlich denkjen woascht, de Tatsache es, daut du un ekj sent een Mensch, waut Gott jeplont haft von Eewichkjeit. Daut es waut de Bibel lieet un daut es waut de Woarheit es. Un waut brukst du doatoo? Ekj saj, een Gloowen. Däm satst du hia opp. Dit es de Tatsache. Un dit es de Gloowen. Soo, un dee sent, wan du däm Gloowen soo schmock aus een Dreeakj hia opp de Tatsache noppsaten deist, dan steit daut gaunz stiew. Daut es nuscht duckerich. Dan komen hia bowen, waut du feelen deist. Dit saj ekj maunchmol een Blun. Diene Jefeelen es mau een Blun. Un waut es een Blun? Wan de Wint von hia kjemt, dan woat hee hia han weiflen, nä? Daut es waut passieet. Un dise Jefeelen, dee sent aunjekjnekjt aun diene Vergangenheit. Woo kjan ekj Gott? Waut sajcht Papa? Waut sajcht onse Kjoakj? Woo hab wie jelieet? Waut es de Woarheit? Waut woat emma jesajcht? Daut sent aul dise Froageteakjen, wua onse Jefeelen aun romweiflen doonen. Un doa von wua de Wint kjemt, daut es wua diene Jefeelen han doonen. Dit es een bät onse Mood. Dit es de Tatsache. Un dee vesieekj wie met onsen Gloowen jlikj to kjrieen. Ekj well onjefäa vesieekjen to jleewen, soo aus wie waut. Hia sent onse Jefeelen. Un woo woat dit stonen bliewen? Daut es krakjt äwa Kopp. Onse Jefeelen sent daut ieeschte. Doa recht ekj mie no. Dan deed ekj soo dit, un daut schauft nich. Dan säd ekj to mien Papa soo, un dee schämd mie ut. Dan vesocht ekj dit, dan wia Mama vegrunzt. Un dan deed ekj no de Jemeent, dan wort mie doa veacht. Soo, ekj läj opp miene Jefeelen un ekj jleew, waut doch woll woa, waut Woarheit sent. Un weet jie, wan hia de Wint kjemt, waut deit dan? Wan du een groota Gloowen un eene groote Woarheit opp diene Jefeelen hast, dan schwenkt daut, ah, dit es mau dol. Dien gaunzet Läwen. Daut es waut väl mol passieren deit. Dan es doa noch een Wajch toom denkjen, daut es wan de Tatsache hia es, un du hast dien Gloowen hia bowen, oba du brukst diene Jefeelen hia unja. Doa kjenn daut uk. Soo, wäm woascht du die erjäwen? Wua woascht du die aunhoolen? Daut brukst du to entscheiden. Eena säd mol to mie: "Ekj kaun nich läsen. Ekj hab niemols de Bibel jelieet, ekj kaun nich läsen. Woo kaun ekj weeten? Ekj mott bloos no däm, wäm ekj jleew, waut ekj well jleewen, waut dee mie sajcht, dan mott ekj jleewen, daut es aules waut ekj kaun." Un ekj saj manchmol, dit, weetst waut, wan du uk nich läsen kaust. Oba wan die wäa waut sajen deit, dan finj ut, aus daut met de Woarheit stemt. Wan doa wäa sajen deit, du kaust väl läajen aus du west opp Borat Renners, dan doo mol läajen, utfinjen waut daut en die. Dan woascht boolt weeten. Wan doa wäa sajcht, daut es bäta, daut de Woarheit sajen, dan finj daut mol ut, wan de Woarheit sajcht, waut daut dan deit. Ekj saj manchmol, wan wie mol sober woaren. Wan daut fält aun Läajen, dan weetst du, aus du root woascht, dan doo. Wan daut fält aun mol sea doll woaren, seenen, aus dien Hoat bosen jeit, dan doo. Dan finjst du ut. Oba du woascht de Woarheit finjen. Doa bennen. Bloos mott sober woaren, jo? Oba dan sent dise dusende Dinja, waut doa bowen sent, wua wie wudden jlikj aula to weeten, wua wie nich weeten, es daut goot een roodet Hamd aunhaben ooda een schwoatet. Un dan kaust du een roodet auntrakjen, woascht nich root, un kaust een schwoatet, woascht uk nich root. Waut woascht dan? Dan kaust du strieden gonen. Eena sajcht, no, daut es too wellich, ooda daut sitt too sea no Bloot. Eena sajcht, daut sitt too sea no Fia, un daut es de Hal. Eena sajcht, daut sitt no Bloot, daut sitt no Dootmoaken. Un eena sajcht, daut sitt root, daut es ne Roos. Wäa es rajcht? Dit sent dise bowaschte Dinja. Doa woascht nie nich Kloaheit äwa kjrieen. Wan waut wudd Gott ne roode Kjlia jemoakt haben, wan daut Doot bediet? Soo, dit sent Dinja, woo wie kjennen oppwakjen. Woo finjst du Gott? Ooda, to woone Jemeent motst du hieren? Oh jo, wan du bie dee Jemeent best un daut. Weetst du äwahaupt, waut du sajchst, wan du rätst von eene Jemeent? Weetst du, waut eene Jemeent es? Wie räden soo, nich? Daut sent aul dee Dinja doa bowen, wua wie bennen, ekj saj mol, daut es daut Schum doa bowen. Oba aum Grunt, dan kaust du utfinjen. Daut es, waut onse Klaussen sent. Wäm woascht du die erjäwen? Hast du eene Entscheidunk jemoakt, daut du woascht aun Gott jäwen enne Woarheit? Un ekj saj mol, es dit, wan du die woascht Gott jäwen, es die daut dan uk kjeen Doont, wan du motst bieejen? Es die daut dan kjeen Doont, wan du dien Ekj motst loosloten? Wan du dien Fleesch nich mea kaust deenen? Best du wellich, soo aus dit Bilt hia wiesen deit, werkjlich mol aun Gott siene Haunt to sennen un sennen frie? Du hast nich mol no dien Ekj kjikjen, nich mea. Hab ekj noch een Bilt, waut ekj junt well wiesen toom priefen, wäa well jie sennen? Hia hab ekj een Bilt von dree Christen. Sent daut noch Christen? Ekj nan daut Christen, waut wie vondoag dän Dach väl haben. Dise, jleew ekj, sent meist aule von ons bekaunt met. Daut wie sent oppem Wajch nom Himmel, daut hab wie gaunz kloa. Ekj well nom Himmel. Oba dit moakt mie schwoa, jant moakt mie schwoa. Wan dit nich wia, wan dit aundasch wia, wan ekj aundasch jelieet haud, wan see mie mea erkjläat hauden, wan ekj nich soo väl Sind jedonen haud, un wan onse Jemeent mol aundasch wia jewast, ooda wan mien Voda mie aundasch jelieet haud. Aul dise Wans un Wans, weetst du, daut jieda Dinkj es een Klotz. Un opp dee belodne Jefeele wensch wie noch soo, wan wie somehow wudden em Himmel komen. Wie weeten daut aul, daut woa ekj nich kjennen, somehow, bie de Himmelsdäa woat sennen, ekj woa motten de Schwierichkjeiten loosloten, oba ekj weet nich woo. Ekj hab kjeen Rot fa daut. Un doa komen soone Dinja nenn, aus miene Kjinja sent onjehuarsom, un daut es mie soo schwoa. Un woa ekj veauntwuatlich sennen fa de Kjinja, hab ekj oajch jedonen aun miene Kjinja, daut dee sikj nich kjennen bekjieren? Hab ekj dee opp latst too strenj behaundelt, ooda haud ekj dee sult strenja behaundlen? Haud ekj dee sult ea no de Kjoakj nämen, ooda haud ekj nich sult? Weetst du, daut sent aules Pakjeeten, waut wie ons opploden doonen. Un wie hopen doano, woat je doch aul uträakjnen. Daut sajcht en de Bibel uk, de Wajch es schmaul un de Puat es enj, un met dise Load feelt sikj et soo schmaul. Daut es een Christ. Un ekj wudd jleichen, wan du vondoag eene Entscheidunk moaken deist, ekj well dit erkjlären, wan du dis Christ best, un du hast veleicht mau een Pak doa bowen. Ekj well die de Jeläajenheit beeden, dit nan ekj een belodna Christ, un wan du vondoag derch dise Klauss beloden feelst, ooda best, dan well ekj die de Jeläajenheit beeden, een fria Christ to woaren. Un waut es een fria Christ? Met daut Kjriez. Wie finjen een Varsch, daut sajcht: "Nämt jun Kjriez opp junt un folcht mie." Best du wellich? Daut Kjriez, waut du motst opp die nämen, es: Ekj sie oajch. Ekj go the wrong direction. Ekj go oajch. Dan nemst du dien Kjriez opp die un dan woascht du frie. Derch waut? Kjikj mol, dee haft siene Pakjeeten doa ligjen jeloten, bie daut Kjriez. Waut meent daut Kjriez? Doot. Miene Schwierichkjeiten, miene Bettanissen, miene Beleidjungen, dee droag ekj nom Kjriez un lot dee loos. Daut es waut de Jesus jekomen es. Un daut es waut hee die aunbeeden deit. Dan hab wie de näakjste Christ, es disa, un daut es een erfelda Christ. Soo, wie haben hia dree Christen. Ekj well junt daut doastalen. Doot junt vondoag entscheiden, woon Christ west du sennen? West du noch lenja een Christ sennen, waut beloden es un waut doa weet, een Dach woa ekj motten aufloden? Wiels em Himmel jeit et nich nenn. Wanea west du daut? Un ekj wensch, wan du Entscheidunk moaken deist äwa dee Sach. Un dan woascht sajen: "Oh jo, wan ekj wenst kunn een fria Christ sennen." Oba daut es noch nich, wua wie to beroopen sent. Wie sent noch beroopen toom erfellen. Hee sajcht, hee well ons erfellen. Hee es jekomen, ons to erfellen. Met waut? Met sienen Jeist. Un wan wie sienen Jeist en ons haben, dan moakt dee Jeist ons läwendich. Daut es waut passieren deit. Oba wie brucken eene Entscheidunk to moaken, ons werkjlich Gott to erjäwen. Soo waut passieet dan, wan du die de Entscheidunk moaken deist, dan opp eemol dreist die wajch von diene Laust. Du dreist die wajch von dien fleescheljet Ekj. Daut es nich mea wichtich, daut ekj rajcht sie. Ekj well noch een Bilt molen, waut ekj jleich to brucken en ons gaunzet Läwen. Väle Menschen, ekj hab selfst välmol jedocht, daut Goodet un Beeset, Gootheit un Beesheit, daut es waut Adam un Eva doa kjrieejen to seenen, daut see von dän Boom auten, von de Frucht auten, kjenn wie sajen, jo? Goodet un Beeset. Un waut väl Menschen, dee denkjen soo, hia fält een Kjriez äwa. Aul daut Beese, waut ekj jedonen hab, mott ekj nom Kjriez droagen, om daut ekj frie woa. Un daut Goode, daut woa ekj jlikj to hoolen. Un ekj hab lang jejrebbelt, waut meent dee Varsch, wan doa sajcht, waut meent Gott, wan hee sajcht, dit es een Boom von de Erkjantnis äwa Goodet un Beeset. Woont es nu de Sind, de Erkjantnis, daut Goode ooda daut Beese? Un ekj wudd sajen, bie dit Wuat Erkjantnis, ekj kaun seenen. Ekj weet, woo daut es. Ekj sie soo kluak aus Gott. Ekj well Gott jlikj sennen. Dise Erkjantnis, waut daut jäwen deed, daut wia, daut ekj hab de Macht, jo. Un waut brukt jekjriezicht to woaren, es bloos dit. Dien Ekj mott jekjriezicht woaren. Daut es waut doa doot mott. Un dan hast du dit Goode uk. Ekj kaun kjeen Goodet doonen. Daut finj wie en Reema Kapitel 3. Doa es nich een Jerajchta un uk nich eena. Doa es nich eena, waut no Gott frajcht. Daut es dit Ekj. Un daut es waut wie brucken om Kjriez to dinjen. Best du wellich? Best du vondoag entscheiden, dien Ekj nom Kjriez to droagen? Met aule Probleme, waut doa sent.